Duhdawtmi Falam Net thazaang in petu pawl, Falam Net hmin in nan zate nan kutnem ka lo kai hai. Pu No Than Kap ih nganmi thisen le mitthli a ṭhen thumnak kan pehsal ding. Thisen le mitthli ṭhen thumnak, ṭhen hnihnak ih neta bikte ka run siar peh ding. Cuih zan cu August ni 22, 1996 a si. Zinglam khua a hung vang ih, "Tuam e, tuam e, feh ding, feh ding," tiin kiangkap ah an au celcel. Vai pawl ih an rak khor dah bangin mittuam pit thluh le kut dunglam ih ṭemmi Pu Than le a naule pawl cu bus tumpi sungah an khor lut. Cuih bus cu pit ep ep a si ih, a dunglam khaan bite sungah mi pali cu an ret khawm. Kut dunglam ih ṭemmi cu duhtawk loin an zaten hrihrual sau pakhat in an khih khawm thluh. Tonak ding khal a um lo. Mawṭaw zial parah mawṭaw kesia le pung an retmi pawl thawn thilri pen in an peng khawm men. Bus a hung feh suak. Zinsia maksak zaw in bus a hung hling aw taktak cu a dunglam ih to Pu Than le a naule hrangah cun hell ram fate an thleng hi a si bik ko. Cuih bus cu Kalaymyo pan ih feh a si ih, culai ah Kali le Tamu karlak zin cu tuah ṭhat a si hrih lo ruangah zinsiat dan cu vun rel thiam ding hman a har. Bus cu kehlam ah a her luai lo thul, vorhlam ah a her luai lo thul, a lak le pi thum lila ih khir dutdo thul. Bus dunglam cu hmailam hnakin a hling awk a nat sawn ruangah kut dung let ih ṭawn hremmi annih pawl cu bawhlung khirhtak bangin an ruang pumpi in a khir thul. An tlasal thul, kehlam ah an tolh thul, vorhlam ah an tolh thul. Lailam nupinu in ṭangṭa thawn fang an sep reromi men tla an bang. A mizan lam ih zanvar hreng an sut hnakin a har deuh. Asinain veikhat hman Pu Than cu a ai lo. Hacang rial phah in a naule pathum cu a hnem phahphah. A naule pathum khal an pacang in an tuar a rak fei zet. Thinphang le har tuar ih ai hram ciamco an um lo. Vuivainak le mawhthluknak awkam suah khal an um lo. Hi vek hnaṭuanpi mi rinum naule a rak sar ngah cu Pathian bomnak rori a si ko. Hmansehla a naule in hi vek an tuar ve hi cu Pu Than cun nuam a ti thei hrimhrim lo. Amai thu sisehla, amah lawng ih tuar ding a si nain, amah lawng si loin a naule an kaih cih hi cu thil hleifuan le thil ṭul lo si in a thei. Amah hektu pawl in ziang vekin vai ralbawi hnen ih thu an sim ruangah naule pathum kaih cih an si hi theih ban a si lo. Sun hnu deuh ah Kalaymyo cu an thleng. Khuasungah bus cu a lut ih vanzam ṭumnak pawn lam panin a feh vivo. Tawkfang ah bus cu a ding. A sung ihsin leng ih an suah hlanah Pu Than cu a kut le a ke ah cikcin in an hreng kop ih hmaisa bik ah nuam teten an hruai suak. Cikcin cu a peh awk thluh ruangah kekar ṭhat khal a theih lo. Asinain a mittuammi cu an phelhsak ve. A naule pathum cu khui ah an hruai ih khui ah an ret ti cu a thei nawn lo. A thlennak hmun ih rak um ralkap pakhat cun Pu Than cu hitin a ti, "Ku Zaw Maih, Ku Zaw Maih, beh chiah ma le la li, Ku Zaw Maih," tin thinkhei ding zawngin nautat zetin a rak aukhum. A tisan cu, "Unau ralṭha pa, khui ah ka lo thlak ding, ra awla khui ah ka lo ṭhum ding," tin nautat nawn in a bia. Vantau nawn awm pohphai in zianghman thei lo bangin Pu Than cu nuam teten an hruainak ah a feh. Cutin pindan pakhat leilung par ih zialpheng phahmi, a kiang keretnak leilung par ih thing-uk zialphengpi 7 lai sau, mi panga lai ke hruahnak hreng an timi umnak hmun ah an khum. Sangka pakhat lawng a um ih cuih sangka cu thing-uk sah bembem ih tuahmi a si. Sangka lenglam in tawhtumpi an kalh hnuah a kiangin ralkap pakhat in meithal thawn a kil ringring. Cuih khaan cu tet zetin it tlang sehla, mi panga ih theinak khaan fate a si. Sangka pakhat hman a um lo. Sangkapi bi zet ihsin thli le tleu malte lawng a luh thei ruangah a sung cu a uap ep ep ih a thim zet fawn. Fikfa hi cu khuaivai vek hi an si mai. Khiangthawng a um lo. Puan khuaknak khal a um lo. Sun le zan in thisen zuk ding ta rori hawl ih nung fikfa tombawr cun ren lo baksak in Pu Than ih taksa langnak pohpoh, a hmai ah, a kut ah, a kephah lamah an keu. A thisen an zuksak. A hmai cu zoh ṭha loin khuaihenmi bangin an sen teptep thluh. Pu Than ih hrangah nat le har tuar a si nain, fikfa hrangah pumpuar le nunnak a si ruangah leitlun dan a famkim phah a si bik ko. Sunvu zanvar mi panga hreng sutnak thing-ukpi ih a ke hrol in hreng an sut ruangah ṭhiṭha in Pu Than cu a itthat thei lo. A har bikmi cu malte a hung cang tinten cuih thingphengpi cu mi panga hrang a si tikah Buh kawten a sir zawng in ding rei thei lo in a tlu ṭheu ih, a tluk zawngah a ke cu a merh cih ṭheu. Voi hnih lai cuti a tluk hnu cun, a tluk zik zawngah Pu Than cun a kephah zim lam cu theitawk in tungso in a rak kham ih a zia um deuh. Cuih hrengsutnak thingphengpi mah lawng in kunphah ih vun tun sal ding cu thil ol ai a si lo. Thingpheng tluk zawng ih a ngal a merhnak ah a ke cu a thling thluh. Rawl an pekmi khal amah keel a si. Rawl lakah buhhum cu ṭhen thum ṭhen khat cu a si ding. Hmeh an pekmi cu satit a um lo, savun hak ngaingai a si ih, cawvun men si loin nauvun a si bik ding. Asinain ril a hung rawn taktak ahcun thaw zetin a pum sungah a lut ve men. Ek in feh tik khalah meithal thawn kil cu duh tawk loin a kut le a ke ah cikcin thawn awn sulso in an khihsak. Sun dir hrawngah mawṭaw pakhat thawn lungzi le kor menmen hruhmi mi pahnih an ra ih Pu Than cu an rung hruai. Asinain vai ralkap kor saupi cu an hruhter thotho. Mawṭaw tum nawn dunglam ah an phur ih a sirah mi pakhat a to. A kut le ke cu cikcin thawn an hreng lai nain a mittuam cu an phelhsak ve ṭenṭo a si cu. An feh vivo ih Kalemyo le Tahan karlak RCM thlanmual hlun lam an panpi. Tawkfang ah ralkap umnak hmun pakhat an thleng. Cutawk cu Battalion 17 ralkap zohthuptu umnak hmunpi a si. Innsung an luh zawngah an lak ih mi pakhat cun, amah hi lo ziang Chin ram rak hninter thluhtu cu tiin Kawl ṭong in a thutheih cia zetmi bangin a rualpi pawl cu a sim hai. Cuih sin innsung ah an luhpi. Tohkham pakhat parah an toter ih cuih tohkham zaunak ah a kut le a ruangpum in an ṭawn hremsak. A hmaiah cabuai pakhat a um ih thusuttu ding mi pakhat a to. Rei lo ah buhmu a ra an ti ih a kiltu ralkap pawl cu an ding. Room sung a luh vete in buhmu cun, a netnak ahcun ka hnen na thleng thotho a si hi ti phah in a kiang tohkham pakhat parah a to. Cuih sin nau le pathum lak ih upa bik cu an ko ve ih thu mal lai an sut. Cuih sin an suahpi sal. Caan her 3 sung lai Pu Than cu thu an sut. Hnihsuak za zet pakhat cu Tamu zohthuptu pawl ih thu an suhmi ngannak cahnah sah zet cu an hun zoh ih an kut ngan siar a theih lo tiin a siar hman siar loin an hlonsak. Tamu ih thu an suhmi ngannak cu an tonak mawṭaw thawn an rak kuat cih hi a si. Asinain zanvar itthat lo ih an suhmi ngannak cahnahpi cu a siar hman siar loin an hlon men tikah a suttu le thusuhmi zozo khal an rethei lak men tluk hi a si. Hi sin ralkap zohthuptu MI an thupit zia a lang. Nitin deuhthaw cuti thu an suh hnuah Pu Than cu an khumnak ah an kuat kir sal ṭheu. Sun khat cu a umnak sangka kiltu ralkap menmen in kan Lai ṭong in senthum pakhat a biak lai a thei. Cupa cu a ko ih, Tahan ih Wesley sizung na thei maw? tiin Pu Than cun a sut ih, anih cun, Thei e, kan nu tla um dah sisi, an hotu bik doctor khal in bawm zettu a si, tiin a sang. Pu Than ih lungawi dan cu rel thiam thei a si lo. Cupa ih hnenah cuih doctor cu a sungkhat a si thu le a hnenah ca mal lai kuat a duh thu a sim. Ca a peksak thei ding le thei lo ding thu a sut ih, cupa cun ka rak zuam ding ti phan a tlunsan. A thaisun ah cupa cu a ra kir sal. Pathian hnaṭuan kan ti ding maw? Thisen in hna a ṭuan kan ti ding saw? Cupa cun Pu Than ih dil vekin cahnah fate le a ngannak ding cafung a thupten a run keng. Cuih cate sungah Pu Than cun, tawiten a nupi hnenah Kawlram ka thleng zo, ka dam ho khaw in ruat har hlah uh ti lawngin a ngan. Cuih cate hnuai ahcun, zamrang bikin Chawng U ih ka ute in peksak uhla, annih in Aizawl lamah a zanzan in rak pe hai seh, tiin a ngan bet. Cuih cate cu a kiltu Laimi ralkap cun ṭhaten a keng ih, Tahan lamah a va pe. Cuih sin a zanzan in Chawng U ih Pu Than sungkhat hnenah an pe ih, Chawng U sungkhat pawl in a zanzan in Aizawl ih Pu Than nupi hnenah an hung pe ve. Cuih ca a hmuh veten an nu cun a pasal ih kut ngan rori a si ti a thei. Cu lawngah thawpit zik cuahco ih sunzan a rak ruah duahdomi a pasal ih umnak cu fiang takin a thei. A pasal ih a rak ruah ban lomi le a suangtuahnak khal ih a ruah dah lomi dinhmun a thleng zo ti a theih cu ziangti khal in um ngaihnak a thei nawn lo. Vai ralbawi kawngsangpa in a bum hnuah Kawlram ah a kuat suak ti a thei ngah riai. A thin a heng nohnoh nain cu hnak hman in thinphannak in a khat. A san cu an pa hi Kawlram a thlen ngah hnu cun nungdam ih a suahsal a zum nawn lo. Asinain ziangtimaw zawng tal in thinnomnak fate cu a nei. Ziangahtile an pa cu thi loin a nung lai ti tal a theih ruangah a si. Aizawl ihsin Switzerland ih um a tupa pakhat hnenah a rang thei bik in thuhla a vun sim. An tupa cun Geneva UNO ih Pu Than ih rualpa pawl hnenah siseh, a ṭul a tinak hmun dangdang ah siseh, a pu an kaih ngah thu le Kawl ralkap kut ih pek zo a si thu pawl a rak sim vivo. Riahsiat zazet thil pakhat cu hi thu an theih veten Aizawl ih um Pu Than hektu le amah dotu pawl cun Pu No Than Kap cu an that ko ding tiin saduhthah in an rak au kio ciamco. Zingkhat cu hmun dang deuh ah ralkap mawṭaw dang pakhat thawn Pu Than cu an hruai. Innsung kaupi a si ih cabuai hmaiah ralkap bo thum ben a rak to. An kiang naite ah brigadier pakhat le colonel pahnih an um veve. Cuih tohkham par ih to bo thum ben pa cun amah le amah Kalay ralkap hmunpi battalion intelligence officer a si thu a sim hnuah hnisiam si ten Pu Than cu a toter. Hi pa hi battalion sungih zohthuptu a si ih tuihlan ih an hruainak battalion 17 thawn a bang aw lo. Cupa cun na cabu nganmi Chinland Guavadis tla kan nei ho khaw. Na zuk ka zoh ih actor min tan a si ko ti phah in cuih cabu cu Kawlca ih an lehmi cu a kau ih Pu Than hnenah cun UNO ih na simmi thu ah Kangaw le Kalay tlangleng zin an laih lai ah Laimi lawng hna kan ṭuanter lo, Kawl khal an ṭuan ve ho khaw tiin mithmai panten a sim bet. Pu Than cun zo in a cabu nganmi Kawlca ih an lehsak ti cu a thei lo nain a thinlung ten a lettu cun Laica ih ka ngan vekin an let pei maw tiin a ruat rero. Ziang a si khale Pu Than hrangah cun cuih cabu cu ka nganmi a si lo a ti a ṭul nawn lo. Ti duh khal sehla ti a theih nawn lo si ko, ti khal a tum cuang lo ih mak zetin cuih ralbawi cun Pu Than hnenah, tu vekin kan hnen na thlen thei ruangah uang aw le lungawi zet dingah in ruat hlah. Nangmah ih lungpuak ih rung lut surrender na si lo. Raldonak ih kan lo kaihmi na si fawn lo. Kan hrangah lungawi ding a um hran lo. Cun nangmah vek mai miphun hrang thi ngam ih ding pawl hi kan lo theithiam ko. Nan miphun hrang le nan zalennak ding hrangah tiin meithal nan kai. Kannih khal kan miphun le kan ram hrangah tiin meithal kan kai ve. Kan bang aw, kan lo nautat lo. Asinain sinak le hmin neih lawng duh in sumdawng men bang ih cangvai MP pawl cu kan hua. Anmai ruangah tu vekin na tuar ti te na thei maw? Na nau le an um lai ko sisi. Ṭhua ve aw, kan lo bawm ding, tiin a sim ih a hmai to Pu Than cu a mang lamlam a bang. Cu laifangah an kiang ra naih phah in an hotu ralbawi dahkahsa hotu cun khuisi an lo kahnak hma cu tiin a sut. Pu Than cun a biang le a awm ih meithal kahnak hmasi cu a hmuh. A zum lo pin amah ngaihsaknak awkam a theih ngah ruangah a hna a ngam deuh ngaingai. Asinain lenglam ihsin mi pakhat a rung lut ih Yangon in an ko zo, a feh a ṭul tiin an hotu pawl cu a rung sim. A ra hruaitu pawl cu tuihlan ih ra hruai ṭheutu battalion 17 mi an si. Pu Than cu thudang zianghman an sut nawn lo. Cutin a ra hruaitu pawl cun battalion 17 umnak lamah mawṭaw thawn an hruai. An thlen veten Pu Than cu a khabe hmul mehnak an pe. A thuamhnaw an thlengter ih lungzi le kor thar khal an pe cih. Ni sarih lai tak kholh lo ih a um ruangah tak a vun kholh ngah cu nuam tak a si. An lakah rawl an eipi ti, ti huahho in an kawm an bia. Pu Than hrangah khuaruah a har duh zet. Thil umdan a theithiam thei lo. Amah biatu senthum pakhat cun Pu Than hnenah hitin a ti, "Kan bu hmuh hin kanmah hman lungzi thar voikhat hman mi pe dah loin nang lamlam ziangah so a lo laih ciamco?" tiin hniphan a bia. A zan cu cikcin ih hren a um nawn lo. Vai ralkap kor hruhtermi ṭial hrekhrek khal an hlon hlohsak. Tuihlan sung an rak khumnak si nawn loin battalion 17 ah an riahter. Kalay vanzam ṭumnak cu sum zing in mal lai a tuam. Nidang bang loin van a thiang ih khua a dai riahri. Ralkap mawṭaw thawn vanzam ṭumnak ah Pu Than cu an phur. A kiangah MI bo thum tlangval note a to. Cuih MI bo thum cu Yangon tiang vun hruaitu ding a si. Bo thum pa cu ralkap thuam si loin bawngbi menmen le kawrvar hngawng nei a hruh. Anih cu Tuluk kahpia a bang, a ngo ih a sang nawn fawn. A hmuihmel le a umdan ah cathiam khawpi fa a si ding ti a theih theih. Pu Than cu lungzi le angki ban bulte a hruh. Cikcin ih hren cu a si nawn lo nain hmailam a ngel veve ah thir kutkol thawn khih a si. Cuih a kut khihnak cu lang lo dingin hmaihnulnak towel fate thawn an khuhsak. Hiti zoh menmen cun kut khihsak timi a theih theih lo. Towel keng men tla a bang. Mawṭaw in an suk thla ih mipi luhnak lam si loin upa pawl luhnak in vanzam umnak hmun ah direct in an feh. Vanzam cu a rak zuang hrih lo. Vanzam totu ding dang pawl khal vanzam panin an ra lut pek fang a si. Kum 20 lai a mitthlam ih cuang ringring nain a taksa ih a hmuh ban lomi semnak lairawn fing le tlangtluan cu vanzam ṭumnak ihsin a cuan ih cuih tlangtluanpi cun a umnak phairawn run khuh zik vekin a hmu. A lung sungah thutinkim a hung suak. Aw, hi Lairam le Laimi hrangah maw hi tuar ka tuar? Ka tuarnak hin umzia te a nei cuang maw? Hi tlangtluanpi tlangleng misenpi u le nau in teh ka tuarnak hi in theihpit ve maw? Maw keimah lawng ha mahte buai ih buai rero? Ka at maw suak ih Lairam le Laimi hrangah ka mitthli, ka thlan le ka thisen lawng hman si loin ka thinlung kekkuai zikin ka tuar. Hi khua le ram hrangah hin ka piannak ka nu le ka unau tiangin ziangtluk thinrethei le harnak an tuar phah. I hringtu ka nu rori khal a thih phah zo si lo maw? Ka u le nau khal in thawnginn an lut phah si lo maw? Tu ah ka duhdawt tukmi ka nupi cun ka umnak hman thei loin ziangti um in rung um kei ci maw? Naupai lai a hrangah ziangtluk thinpit za si ding? Maw Lairam, Lairam, hung ṭong thei bangla ziangtin kei hi in hnem ve ding? Hnem loin i hnihsan men ding maw? Asilole na tuarnak hi a lak a si lo ding i ti ding saw? Vanzam a hung awn curco. Luh a cu an ti ih a kiltu thawn vanzam sungah an lut. Vanzam tonak laifang kehlam ah an to ih a kiltu cu sangkate lamah a to. Vanzam ra to ve pawl cu Lairam ihsi rungsuk an tam sawn ding si khawh. Ka theihthiammi sung le khatte an tel pang pei maw tiin vanzam tonak tluan pawl cu Pu Than in a zoh kual vivo. Vanṭhat ah vanzam tonak vorhlam tlar a tonak ihsin tlar hnihnak ah a thisen zompi nupinu pakhat a to ti a hi hmu. Vun ding ih hei biak a tum lawk nain a to sal. Caan dang sisehla a bia tengteng ding. Asinain anih cu mi zalen a si lo. A ngel pahnih in thir kutkol bun, duhduh sim le tuah thei lo ding ih arkho khu ih khuhmi a si timi a vun mang lohli sal. A dinhmun a hun theihsuak awk ve tein a awm cu hung pit uk au in a thei ih a thazaang neihmi khal hlosual so in a thei. Cutin a sungkhat a hmaite to cu bia sal loin a tonak ah sawp ruairo in daitein a to sal. A kiang ih to ve a kiltu ralbawi cun zianghman a rak theihthiam pit lo. Cuih a sungkhat cu Rangoon radio ih thuphuangtu a si. Vanzam sung to lai khalah a kut khihnak cu lang loin towel te thawn ralbawi cun a khuhsak ringring. Mandalay an thlen ve tein airport colhnak inn ah an feh ih cutawkah rawl an eiter. Asinain a kut khihnak cu phelhsak a si cuang lo. Hmansehla rawl an pekmi cu thaw a ti zet. Minit 30 hrawng an colh hnuah Rangoon lam panin an zam suak lala. Rangoon khualipi an thlen ih pawn an suah ve tein mawṭaw pakhat cun a ra hruai. A ra hruaitu ralbawi khal minote thotho a si. Cutin hla lem lo ralkap hmunpi pakhat ah an phur lut. Cuih hmun cu thingkung tam zet, inn sakmi khal niam tete lawng umnak a si ih hmun nuam zet ti theih a si. Amahte lawng um inn fate pakhat an thleng ih cuih inn sung an luh ve tein a kut khihnak cikcin khal an phelhsak. A ihnak ding ihkhun an sim ih pindan khaan pakhat sungah amahte lawng um ding a si. Ṭha tein a zoh kual ih cuih pindan cu khaan pakhat hman a um lo ti a hmu. Asinain thlidai peknak aircon pakhat retmi a si ih a nuam zet ti theih a si ko. Khuaruah ti tam ding zawngin anih cu zianghman suh le relpit a um lo. Cutin zan a hung thleng ih a umnak sangkapi cu an kharpit ih pawn lam in tawh an kalhkhum. A sungah amahte lawng a um. Ihkhun cu khiangthawng a um lo ruangah a zia a um. Fikfa mi keu ding zianghman a um lo. Aircon a um ruangah a dai zet fawn. Asinain amai duhthu si loin lenglam ihsi kharhkhummi a si ti a vun ruah sal tikah Pu Than hrangah thil nuam lo za zet a si. Taksa lam harsat hnakin thinlung lam retheih a zual sinsin. Thaizing ah khua a hung vang ih sangkapi cu an run ong rumro. A sungah Major pakhat le WO bo khat tling lo deuh pakhat an lut. Cabuai an hung ih Major pa cun thu mal lai a sut. Thu a sut ti khal a si lo. Thu a relpi ti ding mahmah lam a si. Kalaymyo ihsin an thusuh ngannak ca sah zet cu WO cun a rak bih duk do ih an kut ngan siar a har aw a ti hnuah a kiang ih senthum pa a ko ih a hlonter. Cu kel ih thu tete tin Pu Than cun a ruat. Khati tlukin Tamu ah thu an sut. Kalay an thlen in an thusuh nganmi ca cu an hlonsak. Tu ah Yangon an thleng ih Kalay lam ih thu an suhnak cahnah cu an hlonsak lala. Aw, thuneih dan bang awk lo zia hi a mak ko e. Ṭhen thumnak hi hi hmuan kan cawl hrih ding. Pathian zar ih kan thawh ṭhat a si len, thaizan lamah ṭhen litnak kan peh sal pei.